dej loj tiag tiag na, hnub no nyob rau cov hoob thiaum nyob rau ntawm Khaj Khais no dej loj tiag tiag, yuav nyab tiag tiag. Sib tw tsav tsheb ntawm zoo mus pov pem qhov siab xwb lauj. Dej nyab heev tiag tiag li na, tsam no ces nyab yuav nto saum chaw pw li ntag lauj. Zaj no tod ces nyab yuav ti saum lawv cov chaw nyob ntag na. Coj peb mus saib sab tod seb. Txij no kiag lawm. Tshuav li 10 xas xwb ces nto plaws saum no ntag lawm. Loj tiag tiag, zaj no puag tid ces dej teev yees xwb, daj rhuv xwb ntag lawm. Lawv lub vaj tom no ces dej ces teev yees puag tod lawm, zaj no tod tiaj heev lawm. Haib tiag tiag li lawm, zaj no hauv siab zog hauv caug lawm. Nyaib lawv tej cooj qaib no tas li lawm, lub pem no cooj qaib na. Zaj no ntawm Khaj Khais na, Xeeb Khu, lawv hu Hias Xeeb Khu nyob pem no na, nyob pem toj ntawm lub qaum tsev pem no. Nyob ncaj ncaj rau zaj no cov hoob thiaum no. Dej nyab tas peb cov tsheb ces tsam no ces cab mus pov puag lug tim no na. Cia seb dej puas nqig li cas mam rov qab cab los cia xwb na. Dej nyab muaj ceem tas zog na, tshuav qhov sib tau nyab saum txaj xwb ntag na. Zaj no tod ces dej ces teev yees rau puag tom ub li na. Saib cov hoob thiaum, yuav puv tiag tiag na, yuav puv saum chaw nyob tiag tiag na. Dej twb yuav pheej, dej twb pheej kiag ua tus ntswg xi mas na. Tshuav qhov tsis tau nkag rau hauv chaw nyob hauv tsev kiag xwb na. Tshuav me me pab mam li ib xib teg lawm xwb los twb tsis muaj ib xib teg lawm yom. Xyoo no cas yog nab xyoo dej loj tag tag. Xyoo no kuv thiaj nyuam qhuav pom lub no thiaj nyab na, txhua xyoo nkaus li tsis nyab na. Lawm na, dej nyab tiag tiag li na. Dej nyab tiag tiag li os. Nyab tiag tiag no tug tod li os. Yuav nyab hauv tsev tiag li lawm. Saib no yuav nyab hauv tsev li os. Tam no nyab sib tw tuaj tsaws khoom xwb na, tam no na dej nyab loj na. Tshuav me me no xwb na. Tam no dej nyab loj kawg, cov hoob npawm ib npawm ob tod ces nyab na. Saib tam no nyab tas li no li os. Qhov no pem ces twb yuav txij hauv caug na. Sib tw kwv khoom pais xwb. Peb cov tsis muaj neeg tuaj pab tsaws no ces thaum twg dej nyab txog tes txog taw mam tsaws xwb na. Koj kom phem no ces thaiv sab tom no ces dej thiaj teev ntau na, dej thiaj teev no loj ces tho ib lub pem no thiab. Peb muab tho no kom dej laub rau sab tod no yom, sab no lawv ua kom phem thaiv ces zaj no ces dej teev loj tiag tiag. Cuag lub pas ntses ntag na. Loj tiag tiag. Tam no puv zus puv zus puv zus tab sis peb muab tho tom no ces nqig na, nqig zog na. Tej zaum nws yuav puv los nws kuj yuav puv qeeb lawm. Hnub no na dej rov qab nqig lawm na, lub sij hawm no poob rau yav tsaus ntuj lawm, yav uas 3 moos ntawd na, ces dej nqig no na. Dej nqig lawm ces li no xwb lauj. Thaij rau peb saib li no xwb lauj, zaum muaj li cas mam rov qab tso rau peb saib dua lauj. Sib ntsib dua na sawv daws.